Chira ere yobwekera nuko rwase county ya Kisii awase ababwatani bekyama kya United Democratic Alliance UDA ko rwase county ya Kisii babere bawesokia na komocha egati yabarayi bali bakumugosya umurikyo munene bwekyama kya UDA Cleophas Malala achinga kyabagagotebuna amaskani abega kwenekiwa ase abarayi bekyama kya UDA naboigo abarayi bekyama wekirania emirimo yabo asenchera ebwenerete nani gucachinga ky'abaraya bo babere bakomomocha Malala gusiba kumugosya Malala notana atabwati ko bwakondo wonsi goko batebya gose ko baroberya bunanara yaya babwenerete gokora muri cyo Mildred Momanye nabakagusanga nabo ababwatani bekyama kya UDA kurwa orugongoro gusini gobesokire na kuganya ensemu y'abarayi kurwa ekyama kya UDA gusika ekyomuliki omone bwekyama atabire na gusika abarayi bonsi bakoragwa na Dr. William Ruto boigo omokonyo Rigathi Gachagua na yani gago chama igayomuliki omone bwekyama gya serikali kya UDA Cleophas Malala kuraga ebyara ensemu y'abarayi na boigo abawaziri bakoragwa na Kipchumba Murkomen Moses Kuria na boigo omugavana Onyeri Mutahi Kahiga omubunge Okapseret Oscar Sudi gadoni wa Mjomba Ogithunguri Sogotaska Oborai na boigo obotene bwekyamba na boigo abawaziri gokora siasa libaga lyokubwatesi omorai bwekyamekyo Dr. William Ruto asogwekirani chira cyaye egetambukiro kererete abarayabu baragetwe ebyara kuiraneli Malala gwetera ase emetandao gugikelia Malala asikelia bagote batabwati bagalinde lyonsi lyokuba mocha Changa na secretary ito Mheshimiwa Marara na kwaneta mangana kolengana ne constitution yetu ya Kenya negoteba ne constitution ye but yegoteba nga any public or state officer kata gerego kolega office tata gerego practice ya mangana siasa nga mangana alio CP general secretary ye but yargo kwana tari mangana aye igare go some constitution ye party na ne constitution ye ANC ito ya Kenya onse yegani gachire amatuka makema igayo mukonyi bo morai bwense omutsikeri Rigathi Gachagua kugikiria ensemo y'abarayi ba UDA asogwesana ni siasa cha Mount Kenya kurende Gachagua kubakanya agachika ensegi ya siasa enene mono kurwa ase omuske Sudi egenzukireire boigo ababwatani abaiga kurwa gusi kubulia amaskani no batwerera cha ase abantu bonse abarayi baito bonsi the elected leaders na bali baira appointments bakora si office cyabo igo twego sororanga amaskandi garorekane e boundary tigebe ekero kiro muntu agokore gasi yaye onye no mo gavana tigakore gasi yaye achoreire ase chinga kyecho nigo babulia Sudi gosika Malala maga yokolika ase mutandao OX bula Malala nigo atamboka kurwa koba omo MCA gwika koba omuliki bwekyama ekyo naro cho Mheshimiwa Oscar Sudi akora ame general secretary nga eno mo MCA wa kabere kwa berere betete koba general secretary ngonta ite ko mo uniform ga nonye nere na boli gwale ta makaratasi ya kamusinya lakini mnamoda ite ko tena kurwante nga Marara no muntu osomete sana Sudi, what you forgot to tell us but you remembered to tell us that Honorable Malala was elevated from being an MCA to the Secretary General. He was an MCA, of course. I don't know, according to you, is the MCA seat useless or you wanted to demean the MCA seat? And let me tell you, or remind you, what you forgot. Yourself, you are Makanga. Amatatu tout. Amatatu no ismeka. Tutete kurigeria mangana ito uchumi. Tutete kokonya president. Ne serikali ya chore ya UDA. Torenge manifesto batebeti aba Kenya. Igoro yechi para, igoro ya mache. Amagendera kokonya abantu bonse na abana baito basome skuru na kikerege kere priority as a president na as a party ya UDA. Reporter ya Egeta Seni Kyandizi TV, Elitaliane Mildred Momanye.